উত্তর ৩২ মাতারবাড়ি দক্ষিণ মহারানী কৃষ্ণ ভক্ত পারাওয়া কাইসা টিপ্রা মথানি ওঙ্গৈ বাজার সভা কটरमा সংসাজাক অ বাজার সভাগ বুবাग्रानि बिसिंतै जयकृष्ण जमातिया खाक वारंगै माया गोनां जत्तननो लुकुरावनो थामसामारिनो हामजाकमानि bo खा tongmaya chormaya ओंगै लुकुरावनो bo kaisa kutung bag phaikha o kutung bagmani bisingtwi lukurok jotono nalaibani bagwi jotono achogwi naisinglaijak bubagrani daigama bai tipra mothano hamjakma bai jotono dophano hamjakma bai boni kha gwnang wngwi bo jotono no kutung kaisa kaisa rowani bagwi bono nalaibani bagwi naisinglaijak puila yapharnai Joykrishna Jamatiani nukhungjuk Dirgachari Jamatia bo puila yapharnai boni yagulo yapharnai Joypurno Jamatia hingkhe tei boni yagulo kwbangmano tipra mothani leader o Pandao phai manjak phaijak borok jotono khoroksa khoroksa khe yapharwi o pandano mwchangrogwi borok Joykrishna khak warchua mano jotono yapharlainai jotono mangpili chuyakarwi nai tongdi lukurok. Beri tola toli yo,